Point here gas ni song pariat sang ni som ni pan hi ninga ni ania 442 football academy te training ni ania win ju warm up play man ti nuwa field lonin ain khel do na ni kian ran ta je orange beef halampang le lampang jersey Paul ha ini chena Denisa again Paul lalu dah Stefan lo block neme Darren Fredia sang lapang ball lapia rolo ya save le Roseland pek nuwa Brosen ball sama lo block out sa front law ma Brosen side throw Joseph Denison Ezra pea Rod poya Ingia Denis Troy pen beka seta long pen sala pangarin nui lai Fredia pea Radian Swapui dia Radian lai long puyam man lau Lion James Lea Thangla panga tetan ball pea Troy puya Banataron dok Bretaron dok chuaka Fredia dia pea dian zui manem bro saro noma lo si deu set do ngalak mana harani side throw dona di palampang in orange lam moy moya engia Denis laya Jojo la maseten ron chu sang mana Stefan le tuang puya petona Fredia thangla panga ball of change ta khop mai lu pena la man trap maya bi phala pang sai thwa breta anunga road puya road pen lai dalu ta Ezran lo la mana Ezran elbow ta na pea bar breta jog in ron la lu pui zel luang puya ron rol vele man tlat mai Radian sang lapang editan ron change siya alaya rinungin luang puya pea orange lampangin sang vele thung Ezra tangin engia engian bola change sa Denis setan athatew le mai chak set ni Luang puya Stefan ball sanga malama pe turmo Fredia Fredia pele le hala luang puya renungi luang puya Fredia Stefan elbow yan low dang Jojo tan pedik te ulitu luang puya Lalu puya tangin tea Tian Stefan aron pea Fredia Ezran koi sangman Jojo Ezra Ezran reseta mo yan hena Puyan malampang bro setan pea puya ron enroll mana dia tangin engget pet sakman bro setangin Fredia ala Stefana puya Indian velma elbow ya pe
Boyan Andaluta Jojo Aten Uma Roy Puya Long Puya Stefana Dia Peleta Engir untuk mantlat Engir layak Denis Pedik Teultu Azran Heta Jadi ya Boyan Ten Ludang Man Ten Layan Dalut Loa Saka Ready Ready Na bros aso bros sat Renungan Laudang Renungan Moy apa ya Rod Puya Trangin Lo block Rolu Puya shot down shot goal Teulo tu on flat Kiper Renungan Naya Rod Puya ya Rod Puya malam aja ya Ready ya Rolu Puya score tatlat mai Blue Lampangin 1-0 in man show ini Bip halamin tatu jojo Trangin Beka Rod Puya Enggia Saka Rod Puya Brett Samuelan reset liya Rod Puya na Rod Puya Brotan bola la futa Hello dang man klat mai Stefana side hua Roy Zela pe Ama Trangin Long Puya Ready ya Rindungi Enggia Long Puya Trangin Stefana Ang lamat ya Malam vektor mua Rolu Puya Pekala Josefa Dia Peleta Rod Puya Kika Berta Vela Panganom dan Jangklat Joan Blue Lampangin ball Jang Vela Tunga Rod Puya Long Puya Stefana Abbas Freddy Roy Puya Joseph One touch in Tizo Mai Thakop mai Long Puya Renungi Long Puya Pelea Stefana Tanpe Blue Chân Chân Som Thể Lâu Long Roy Puya Soda White thread này Rod Puya Rolu Puya Nula mati ya lama dia sampai di trap mah saja jangan lo tengah berita malam Jojo turun pe ya Luang Puya kiper back pass arah kiperin Stephen apa ya Stephen Trangin Freddy dia Lindungi Luang Puya Jojo ang lemah semua lah belum pengaruh pedik cawela Fredian malam baru nata lo Joseph Anuma
Lai pelut. Ron lupuya ron cross sakan kiper dan saka rinungan saita Denisa. Back to Romoy mo. Breta. Breta na Lafuzela. Malaman Jojo mo. Addictive Cop may kiper araron abman. Kiper timing shakop may. Rinungin laya Freddy Pea. Long puya, lom lea. Freddy Soy puya. Inggian cil mana maro cu. Lu puya, lo dang mantlat, la mantlat. Soy puya. Thang la ba te ta na Pea ten rong cross man don mo ten chun sam sel. Apa diktewe. Ro puya nun clear Samuelan loma Samuelan pek turah muem abum lepot pek turah mulo wangin atlan pui zela arai ta shata ni corner naya Samuelan naya dini sape dini senron change dongin kalchi lo Josephan lo la blue lo pangin nor phe ne don em somte malama baranda ang kiper rin nunga lawat mana kiper rin na pet si Waltlat may naya ro lupuya lawam siya tikan bolang pangin cruiser rin man soy tani enggi bet malama Denisa pengala dede kiperan back pasal rinunga kiperin moya Pea beta the second run mana jojo beta malama Denisa mua Denisa cross awat tewe oyom leme ten bowler cho puita malama rohlu puya pele le hana bowler ten bowler changa Freddy pe nuam pele le enggian lodang Stefan kiper Arabia aran Fojelaran mua Tumpu ya Ara tangin Stefan pasola tetea Bernata Bernat Samtea Buma Ara Pechoka Rohul Buya Ala Chun Samtea Stefana malama Joseph ape fuas Josephan plan lu pui thei don em alu pui ta asko tlat me Josephan blue lam pangin 3-0 in man shoi ta ni Raslamin thavele beta teng tetea thang lama pe Samuela rinunga tutea enggi
Moi moi. Brett. Tetia. Dennis Apia. Dennis and Scott head on him. They'll come back. Blue lapang nine pair. Ipararan. Drop chuaka. Rulu puya lo merem chang klat mai. Rupiah. Oh, rupiah pair. Orange lapang free kick kan mua ingin rom Vorluta. Lopuyan keeper head pass trakom ya. Keeper lopuy pele hala. Dia. Engie. Roll nal heme. Tetia. Engie. Dennis. Beta Vorlut white shirt ni. Kiparara. Roklu puya. Somte ha. Kujala. Tete ya. Somte lai daluta. Rot puyan malama. Lute ya. Samuel aloma. Samuel score thino abate we mo. Kipararan petsuka. Lute ya. Bereset tadi me. Kau mai ke tiang ka. Malama pek turun bancuan. Rot puyan ron change abasot kum to kem. Beta. Dennis Apia, Dennis and cross. Ando bloka. Corner pendon ni. On Dennis corner. Vorluta. Beta. Score head on him. Lute head joa. Luang puyan ron pet suok lem. Corner. Dennis corner. Vorluta. Keeper ada. Stephen Joseph. Fredia. Stephen ada overlapping orang la. Vorlut tetan. Offside silawa. Keeper Joseph nuwa. Out tani. Rot puya. Moi pe moi tangin. Moi pe tur la moi lawa. Free lo đâu lek. Mana ta? Somte ha. Fredia. Keeper Joseph. Rot puyan pan pode win. Petsuka Samuela lo matang lama. Rot puyan chusaka. Joseph aside tua Fredia pea. Berta. Dennis dan bola penghana. Tetia. Engia. Engia nomor dah luda. Asal apa ni?
aran rong tu puya pero lu puya Freddy ya long puya malam Freddy ya Dennis sop uyum ve ara pet shoka Josepha Stefana Freddy ya Stefana peleta keeper Beta dang leta tuin colok ngan kire hal to ni tuin col zawa aron tran le do na ni tuin col zawa an tran le ta chi blue lampang atangin Fredian media nunglo apek to lom rim jang hala barnata dan lairum pelea Freddy jung klong puya thang lama bro salom rim jang veng wang khom me sobten hol lole le hala klong puya Ezra beka sakatan reseta ropuya beta training road puya training sakan thang lampanga moy ape moyan tete na pile le hala moy malama pek tur moy mo lute passing of anal em Samuel na rong cross thai don em plan puizel adung cross selo nai maro zer petman shim kha lo me ko na ni kan sei fo angin coach tenan zirti dan athain an thiam boka an khela hina lang to ni passing te bo hi anal the mem to ni engia corner peta aron pet thako me mai lo in ring thil lom nge mani edian malama peya maraju out mantlat mai Brother, side throw. Denisa, Freddy, under brother. Volu the frozen and load. Don't kill me, talk me. Edia. Open peleta. Oh, orange dam in bola Angian. Better than a pair, better than a cross. They don't have. Oh, cross. So that may right foot or any left foot as cross. So down here. Blue lampang keeper Aaron Brosapia Brosa tangin Frozela Engian naron susah mana Engian score tain avan alem Engian orange tan golan konge Blue lamin tha vela ten Freddy apia Freddy tangin Barnata Stefana long puya Engian hol mana Frozela laksun sama Brosan velam tangin somte apia somte ron berlut sakana lo oh len ring thul ten la edia ball chang vela edia ni tinge malama ti zel don em oh ten malama ti vela ten shot thei don em shot goal em oh shot goal plat mai orange tran vela chia engge tangin lute tangin rot puya ektur mumayan malama Ezra tang la panga moy pe moy an Ezra piling hala Ezra ki para reseta tetea perjanjian tang la panga moy Klong puya
bowler an chu pui nuwa Freddy apia Ezra Dennis Samuela Stefan Laudanga Ambrosas side throw Engerin roll dikte uluto Tongpuyan back lea keeper Tongpuya Freddy Ambrose Tongpuya dengan Ambrose dengan Freddy masih Orange lam Indonesia mangin ball ang valuta dum chiat chin lo nangin thashim chim ni tin kan soi bel du chu ka soi fo thin tongin under 14 a hen kumai thlau lom kop maya a then kum so pali an ni to lai na then kum so pakhat la tling lo te hen pol nok a dianin chuwangin in khelna point le min tha hian in thlau deuh thina chu clear tu te pon kan hriat hi mangai ni an skillero a thaviwa a thalhom viu to amaro chu kumin thlauna na chu no pan lai chonin tha hian hria deuh thian ani puitling kan ni to no chon ni hriat lu to lawa hi no pan lai chon kum chu sei lo a thla po hi ai hria deuh thian ani Denisa Rodpuya sota abahan thateu a thashim mai goal mau ta pet kha target Hello, hi poi moi ne aran thangla panga Tongpuya tengin Ambrosa Freddy zong mua Freddy ron lu pui zel ron lai la panga ron lu pui lai tengin malawa pe ya chu bol thatak chu ni ma ro chu claim in lai de konan mo ne Blue long pangin corner kick and was defender on Vorlut. Orange lam pangin man chong ta. Counter attack om thei don em te tangin lu te. Shui pen lo side out man plat mai. Beta Orange down side throw in mana ta Freddy Forpia Samuela Orange lamin free kick and more Orange down Denisan free kick pedona sang shot awi leme awi khop me le top me Kiparanan na ya Stephen apena ya Stephen malama Freddy pe turu mo Freddy Edia tengin Barnata Edia Dennis enroll mana Breta malama engia zong mo engia mala chan zong engian bot ha pe Ezra pe abana per dat mai Ezra le engia combination moi khop mai atim sim combination in moi an kher moi lo mai mani pek turin set riau maya manson mani Dennis free kick bet shot keeper sefa moi had lu le bet sotan lo danga Edia malama pui train Joseph malama pe offside lo tin puin tlan pui me apong de chona langa ma se offside lo in adimiawa referee kachu sarin offside ti kham wa chu wangin Orange lam pangin kick ta ni Bredan Pileda Elboy Road puya thanglama moya Dennis Ezra Dennis combine nal thin lom khop mai
Denisa. Oh, offside vele tung. Stefana Vorchuaka. Josefa. Rolu puyan bola chang futa. Alaya player roi puya. Score thedo nem. Keeper lo safe. Abana petrol le dot goal action. Monom leme. Orange lampang. Defender road puya. Petchoka. Baronda free better feed free de loma. Mala tete alaya ma. Tete vela panga peya. Stephen enroll mantlan mai. Fredian peluang puya pelea peluang puyan. Just Ambrosa training peluang puya. Keeper ara Azran Laudanga Denisa Orange down side Toyna Pek tu mai lo lekre khom mai uta Fredia Toyin Road puya road puya side out a corner jog ni road puya corner peta achuk shot ni Denis ang goal kick a pet chuka Ezran Lona Tanglama moy pe moy malama jeja Ambrosa naron lak sakman Tongpuya keeper reset let lat mai keeper aran malama pele hala Tongpuya Tanglama bang Ambrosa pe Ambrosan pek turum ngalem jeja ala Ambrosan changle Ezran pol changa Ezran anulama reseta road puya road puya malama Denisan reset yang ala road puya na Denisan Tanglama bang moy pe moy pek turum ngalem malama enggiom lo follow bangin blue lampangin free kick kan pe malama Fredia penghala moy run pet leta Ambrosa Nuwa jeja keeper ara Aram Vorchuaka Elboyan Bradley Denisan Sota ara Brad Leo Banat le Tongpuya Banata Alma Fojala tangin Tongpuya follow blood mai Orange lamin free kick kan mua Denisan malama peta Ingia Banat Ingia Tetea Jeja Jeja score in combination another team dia Lalu pentah Josefa nung lama Stephen Tanglama Tongpuya Tong Fredia Tongpuya pele Tongpuya malama Lalu puya kala pek turun moem Mumbai silawem ala khalfuzel lupui anlo titsua penalty mutlak mai pola pangin Fredian penalty pe dona score thing mo jersey number 6 Fredia
Poltan. Player goal tat Maya. Orange lampangin thawele done. Rin nunga tang engi tungin elboy ya bum tha bola thawiye beta alaya sakan malma engi tangin rot rin nunga engi lu pui thei don rin nunga shot keeper lo safe law mai roi jalan malam pele thanglama pinghala barnata Barang tam halama rodu puya rod puya lan mala aro puya so puita kapui theje jeje tangin Ezra tangin malama geng gia folom tlat Orange lam free kick mo rod puya pet ama thatawe masang shatani Long puya tangin Barnata Ready ball change Samuela suai puya sangwele theo suai puya rupian malama Barnata na puya rupian na thei tlat mai luten na lo slide fuwa Barnata na ron cross blue lemon score belet lat maya khela zauta ne